Salam, في هذا الفيديو غنشوفو exercice 6 page 235. calculer les limites suivantes. La limite الأولى هي racine 3x plus 1 lorsque x tend vers plus l'infini. donc ملي تيكون عندنا لا racine غنحسب لا ليميت ديال البولينوم اللي وسط من لا racine وعاد نستنتج لا ليميت ديال يعني ديال racine 3x plus 1 كامله. donc هنا عندي 3 plus l'infini هي plus l'infini plus 1 هي plus l'infini. donc هذه كامله تتساوي racine plus l'infini car limite ديال 3x plus 1 x tend vers plus l'infini égale plus l'infini. donc هي limite x tend vers plus l'infini 3x égale plus l'infini. d'abord نشوفوا la deuxième question. limite ديال racine x au carré moins 3x lorsque x tend vers moins l'infini. donc حتى هنا غنعتبر هادي عندي وسط من لا racine عندي بولينوم غنحسبوا لا ليميت في moins l'infini. donc في moins l'infini يعني غناخدو هذا اللي عنده اكبر اس هو x au carré. donc moins l'infini au carré هي plus l'infini. donc هنا غتكون لا ليميت تتساوي plus l'infini égale plus l'infini car limite ديال x au carré donc تنحسبوها ديال وسط من لا racine moins 3x x tend vers moins l'infini égale limite x tend vers moins l'infini x au carré égale plus l'infini. la limite ديال 2x fois racine 3x plus 2 lorsque x tend vers plus l'infini. donc عندي la limite ديال 2x هي plus l'infini وعندي هنايا هاد البولينوم 3x plus 2 plus l'infini مع la racine donc plus l'infini plus l'infini fois plus l'infini هي plus l'infini. donc هاد la limite تتساوي plus l'infini car عندي هنا le produit ديال 2x et racine 3x plus 2 بجوجهم تيساوي plus l'infini car limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال 2x égale plus l'infini et limite x tend vers plus l'infini ديال racine 3x plus 2 حتى هي تتساوي plus l'infini حيت هنا 3x plus 2 tend vers plus l'infini lorsque x tend vers plus l'infini. دابا نشوفو question 4. limite ديال racine 4x sur x plus 1 lorsque x tend vers plus l'infini égale limite x tend vers plus l'infini. هنا نعملو ب x donc عندي هنا 4x وهنا عندي x facteur 1 plus 1 sur x غنختزلو ب x donc هنا نختزل x مع x غتبقى لينا تتساوي ليميت donc تتساوي limite x tend vers plus l'infini racine 1 sur 1 plus 1 sur x. donc هذه la limite ديال 1 sur x lorsque x tend vers plus l'infini هي 0 donc 1 plus 0 هي 1 1 sur 1 donc هي racine 1 égale 1 يعني la limite تتساوي 1 car هنا إلا بغينا donc car limite ديال 1 sur x lorsque x tend vers plus l'infini égale 0. donc هنا إلا عوضنا بزيرو غتجينا la limite تتساوي 1. دابا نشوفو question 5 تتساوي 4 donc هنا عندي 4 هي 4 donc عندي هنا 4 racine 4 هي 2 pardon donc هي 2 racine 4 égale 2 donc la limite هي 2. limite ديال racine 1 plus 1 sur x lorsque x tend vers plus l'infini. donc هنا تنعرفو بأن la limite ديال 1 sur x هي 0 0 plus 1 هي 1 racine 1 هي 1 donc هذه تتساوي 1 car la limite ديال 1 plus 1 sur x x tend vers plus l'infini égale 1 plus 0 donc égale 1 plus 0 هي 1 donc حيت la limite ديال 1 sur x هي 0 plus 1 هي 1.
voilà, et non, là non, donc la limite x tend vers plus l'infini ديال 1 sur x égale 0. Limite x tend vers moins l'infini 2x sur x plus 2 fois racine x au carré plus 1. هنا اللي بغيت سوا نحسب كل وحده بوحدها ولا نحسبهم يعني بعد نستنتج لو برودوي اولا نحسبهم مباشره. دونك هي الليميت x tend vers moins l'infini هنا نختزلو ب x دونك عندي هي 2x sur x 1 plus 2 sur x fois racine x au carré plus 1 égale limite x tend vers moins l'infini هنا غنختزلو ب x دونك عندي هنا x وهنا x غتبقى لينا 2 donc 2 sur 1 plus 1 plus 2 sur x في la racine ديال x au carré plus 1. بالنسبة لهنا عندي 2 sur x lorsque x tend vers moins l'infini هي 0 دونك غتكون لي هادي كاملة هي 2 لا ليميت ديالها كاملة هي 2 ولا ليميت ديال هادي عندي x au carré moins l'infini au carré هي plus l'infini دونك هادي كاملة لا ليميت ديالها هي plus l'infini plus l'infini fois 2 هي plus l'infini donc égale plus l'infini car la limite lorsque x tend vers moins l'infini dièle 2 sur 1 plus 2 sur x égale 2 donc حيت هادي 0 donc هادي 0 2 sur 1 هي 2 et la limite donc كما شفنا في التمرين اللي قبل تنحسبوا الوسط من لا غاسين وتنستنتجو بور لا غاسين donc x tend vers moins l'infini عندي هنا racine x au carré plus 1 égale plus l'infini donc 2 fois plus l'infini يعني nombre positif fois plus l'infini غيعطينا la limite تساوي plus l'infini. دابا ندوزو la limite 7 limite racine x fois x au carré plus racine x plus 1 x tend vers plus l'infini هادي عندي لا ليميت ديال racine x lorsque x tend vers plus l'infini هي plus l'infini وهادي x au carré حتى هي plus l'infini ورacine x plus 1 حتى هي plus l'infini donc plus l'infini هي plus l'infini fois plus l'infini égale plus l'infini donc la limite كلها تتساوي plus l'infini car إلا بغينا هنا نبينو علاش donc عندي la limite ديال racine x tend vers plus l'infini égale plus l'infini et donc هادو بجوجهم تا هما plus l'infini la limite x tend vers plus l'infini ديال x au carré égale plus l'infini et la limite x tend vers plus l'infini ديال racine x plus 1 تا هي égale plus l'infini donc la somme ديال هادو بجوجهم غيعطيني plus l'infini وإلا ضربناهم في plus l'infini غادي تعطينا plus l'infini. دابا نشوفو la dernière question limite x tend vers plus l'infini ديال racine 4x sur 2x moins 1 plus 2x donc هادي تتساوي limite x tend vers plus l'infini ديال racine هنايا نختزل ب 2x donc هنا بحال غنعمل ب 2 fois 2x على 2x donc هنا عندي 1 moins 1 sur 2x هنايا عندي 4x هي 2 fois 2x 2 fois 2x وعندي هنا 2x عملت بها في المقام بقات لي هنايا واحد وهنا ناقص واحد على 2x plus 2x دونك تتساوي غنختزلو 2x غتبقى لينا racine 2 égale limite x tend vers plus l'infini racine هنا تبقى 2 في البسط وفي المقام تبقى 1 moins 1 sur 2x bien sûr plus هنا 2x donc هنا عندي la limite plus l'infini هذه هي 0 2 sur 1 هي racine 2 plus
limite هنا ديال plus l'infini. Donc racine de plus l'infini هي plus l'infini égale plus l'infini car la limite ديال racine 2 sur 1 moins 1 sur 2x lorsque x tend vers plus l'infini هي racine 2 ou la limite ديال 2x هي plus l'infini. Donc la somme ديالهم عطينا plus l'infini. Voilà, donc هذا هو la solution et merci.